tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, kónzay wàcèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̀ lvbán vbì lvbán wà lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán vdùng taq gø Gvray svng í kupgar we jejú vdùng taq ø shìshà mòngzø̀l dø cúnshì lú nìnø Gvray kaq noqngø̀m taq sórí shvgùn shvring nø kv́mnøt pvlacè nònggùn kùngwà lushìlv́m dvgǿshì lú nì lùng gø Gvray svng jejú íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán rø vdu we mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq 1 Samuel 16 tut 1 ciq, 6 ciq kèní 7 ciq, 10 ciq kèní 13 ciq, mòngkà níciq Epesu 5 tut 8 ciq kèní 14 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan 9 tut 1 ciq kèní 41 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Yese angcè nòngtø̄m pè í we Dawi svng nv̀mmv́n sóí mvtlv́m rvt Samuel kaq svng Gvray svng í nø dvzv́r bǿà tvrà tá lúnshìe. 1 Samuel 16 tut 1 ciq, 6 ciq kèní 7 ciq, 10 ciq kèní 13 ciq. Epesu shvngø̀mrérì kaq svng dvzv́r Poloí shvriò we mòngkà taq nø nøngmaq nø gá lòngò angcǿ angcèrì dø cúnshì nø v́l lúnlv́m rvt gvzà vchaknge wa dvzv́r Poloí gø shvngøt dvtú nø shvdv́me. Epesu 5 tut 8 ciq kèní 14 ciq, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 1 ciq kèní 41 ciq vdùng taq nø Yesuí nø angmè puqwá vdùng vl yv́ng kèní nemvyv̄ngshì we vsvng tiq pè svng dvba nò weí ang nø lòngzà pèí dang svng dvtanshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq angmè puqwá vdùng yv́ng kèní nemvyv̄ngshì vsvng dvba nò tvrà yalòng angmè puqwá vdùng yv́ng kèní nemvyv̄ngshì gǿ kaq svng dvba nò lòng nø nøngmaq shvngbe svng pvlacè góng nvng cing we gá lòng taq neí yv́ng lúnshì lòng svng nøtní dvdvm dvzv́re. Vkàngpè Yesu nø rvgaq tvmò gá lòng í dang svng dvta nòe. Angmè puqwá vdùng yv́ng kèní nemvyv̄ngshì gǿ nø téwa kv́mnøt vl pè í nø Vkàngpè Yesu kaq noqngø̀mòe. Yesu nvng puqwá vdùng vl nemvyv̄ngshì pè jø̀mmùngkà yaciq taq dø we vdùng yv́ng kèní gá lòng kaq tuq lún we tvrà svng shø̀ne. Nemvyv̄ngshì vsvng vrá neyv̄ngshì longe. Yalòng nø dvbùlv́m shv̀ngkà mvbø̀n ni íe. Dalv́m gø̀mla gø íe. Inìgø Yuda vsvng rìò shvnshú vgō rì í nø yalòng svng kv́mnøt ni vtoshìlv́m rvt rvzaqe. Nøt màrá we mvdv̀m nemvyv̄ngshì yv́ng kèní vrá baná mì lòng svng vtv́nglap kaq svng dvdòròe. Nøt mvbyolv́m rà íe. Inìgø Yesuí nø wepè svng láò nø yv́ng lún bǿà kvt ang kagǿ í dang dǿmshálv́m dvtv́nshìe. Nemvyv̄ngshì yv́ng kèní baná mì vsvng í nø Yesu kaq svng yv́ng lú nò nø vtv́ngshaq dvbù weí kv́m bǿì. Vsvng mvngpùngí lá nò we tvrà Vkàngpè Yesu lvpat we rvtø̀ taq vsvng mvmeí nø dvdvm vbèò we v̄le. Welòng nø pà íe má wani vsvng tiq gǿ taq gàmà shvla lòng ladv́ng vl nìnø wegǿ mvíni angpè angmè maqí mvrà wá vléò rvt íe wa shø̀n we tvrà v̄le. Vkàngpè Yesuí nø toniò nøt mvcø̀n vjàng laqyà anglí lòng svng tvlí ngaòe. Welòng nø nemàn pè svng dvban bǿà dá ngí Gvray svngò jórpùngbàng jórnònggùn vzv̀m svng dvtan bǿà tvrà íe. Parashirì nvng mòngkà dvrá shvra shvshú vgōrì kaq shvdǿmkà Moshi dvrá taq kàngpè angni nárni taq vgá mò we tvrà mvme v̄le. Werì taq bv̀nlì rì tvmurì í dv́ngte shvngbe zarì svng dvban we gø mvwàlv́m vgá mò tvrà íe. Yesuí nø angmè puqá vdòng yv́ng kèní nemvyv̄ngshì pè svng dvba nò lòng nø lvmik gø̀mla dvta nò tvrà gø íe. Yapè nø angmè puqá vdòng yv́ng kèní nemvyv̄ngshì gǿ íe wa shvding mvcvtlv́m rvt angpè angmè ní kaq svng rø tnò nø shvgùn dvtøpmòe. Vkàngpè Yesuí wàò we shvla we jéjú bv̀nlì rì lvmik gv̀mla rì svng shvdøng shvngv̀nglv́m rvt Parishirì nvng dvrá shvra mòngkà shvlshú shvrarì nø gvzà dvdvm vtiqe. Gvray svng í nø kàshvtutshú Samuel svng kà shø̀n we taq yadø wàe. Vsvng rìí neí yà ngò dø tiqdvchá Gvray svng í yà ngò we mø̀í, vsvng í nø mv̀rshv̀m svng wa yv́ng sháòe. Gvray svng í nø dòngnøt mvcø̀n svng yv́ng lú nòe. 1 Samuel 16 tut 7 ciq. Lv̀ngdø̀m taq Gvray svng dvkv́m dø tiqdvchá Yeseò lv̀ngdø̀m nungtøm pè í we angcè pè Dawi svng nv̀mmv́n yøtì sóí matnòe. Weni kèní nø vkàngpè pvlàcè nø Dawi mvdv̀m taqø rúng bǿì wa Gvray dvkv́mkà svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø Epesu shvngø̀mrérì kaq svng dvzv́r Poloí shvngøt dvtú we mòngkà taq nø yadø wàe. Vnvm chvng rìé, kadø íe wani vzv̀ng dvgvp namaq nø dølòng taq èv̀r yv̀ngshà. Akvt nø vkàngpè vdùng taq namaq nø gálòng èv́mshà rvt gálòng angcǿ angcèrì dø ècv̀nnøng. Epesu 5 tut 8 ciq taq shø̀n yà ngì. Nøngmaq shvngbe nø tìløp lùng yv́ng kèní gálòng svng vtoshì lú nìe. Wervt gálòngò angcǿ angcèrì dø cúnshì nø v́lrà bǿì, kv́mrà bǿì wa dvkv́me. Yesu Kristu nø rvgaq tø̀mò gálòng í dang. Yesu Kristu nø rvgaq tø̀mò gálòng jǿngkvp íe. Ang svng kv́m vsvngrì kaq gálòng zìe. We gálòng nø gø̀nshaq gálòng íe. Yohan dvbùshv̀ng pòngkà 9 tut 38 ciq. Vkàngpèá ngà kv́me wa nø ang svng noqòe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq gø̀nshaqò gálòng í we Vkàngpè Yesu Kristu vdùng taq dvciq lvpat cúnshì nø shagóng pvlacè ìshøt vtoshì laq lú ni. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Mvjor dvgvp dvbvngshú, kadvgvp gø dvbvngpè, rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lú tv̄me. Tiqbv̀nlv́m màvl shøtshú cé a lú nìe, lúnshì zídv́ng svng oqà. Rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lú tv̄me. Shvngkèní nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀m nìgø nø shìmrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Rvtø̀ vrv́m shvringe. Gvray shvlá rvcø̀nshì lóne. Mvjor dvgvp dvbvngshú, kadvgvp gø dvbvngpè, rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lú tv̄me. Shvngkèní nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀m nìgø nø shìmrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Rvtø̀ vrv́m shvringe. Gvray shvlá rvcø̀nshì lóne. Shvngkèní nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø Vtnø shvrabínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Yesu Kristu nø nøngmaqò pvlacè dang bv́n ráì we tvrà svng shèzǿmāì we. Vm aq vnvtshì we lvngcha rvtø̀ vshø̀m lvbv́n wa we yalvbv́n dvpvt shvrabín koqkv́m pè Leo 14í dvtú we mòngkà taq vtì tong yv́ngø Yesu nvng vhø̀m we Samaritan svmaré mèò mvshv́l nvng we jø̀mciq svng pǿn nø pvlacè kùngà zi mòngkà taq Yesu nø bashaq rìò pvlacè dang bv́l we tvrà svng kadø wa shvzǿma we nvng kv́m vsvng rì kaq mvkoq we gvray bv̀nlì tvrà døngman we dvzv́l bø̀n lúnlv́m nvng pvlacè dang vlíng vpolv́m tvrà rì dvpvt kadø wa gálòng svng èzí ráshà we dang mòngkà kèní dvtú bǿà we íe. Gø̀nshaq tìyø í we Yesu Kristu nvng vhø̀m ì we vm aq vnvtshì we rvtø̀ lvngcha vdùng taq gvray angò èshøt jejú rì svng vtoshìlv́m tvrà svng vgv́m we angdvng dvng kèní nøngmaqò mvcø̀n nvrø̀m rì svng lutshi lúnlv́m vjú røt dvzaqshàì wa nø shvrabín koqkv́m pèí dvkv́m we íe. Zínøt vl we nvng gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì walv́m ègoì we tvrà taq Samaritan svmaré mè nvng Yesu Kristu vhø̀m nø dvmv̀n we tvrà svng dvzv́r rìí nø dvdvm vtitshì we nvng Kristuò mèpvng cv̄nlv́m tvrà taq nøt vtit we mvshv́l rì svng dvdvm mì nø vdèò shvnvng gùrgùr svng cv̄n dvtuplv́m rvmá tv̀mø gunglung we vbǿ rì svng shvrvtlv́m rà vkyvk we tvrà rì svng cíngsháì nø gvray ang èshøt jejú rì svng mvyv́ngshì dvgvp kèní ni lá dvzaqshìlv́m Yesu gvray angò dvsházā shóngnøt vpǿ shvring we tiqdv́r vsvng kaq kàngé we bv̀nlì mvwa we nøt mvcø̀n laqyà rì nø rvcv́ng cèrìò kønzøn rà mv̀nggá ni í we dang shvdǿm we íe. Samaritan svmaré mè nø nv̀mlat svmaré mèrì taqkèní dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we tiq gǿ ku cun dvtúshì shvla we í nø angò lvpat mvshv́l nø kø̀mzøp tvrà svng tvnu we mvshv́lshøp tiqlùng ni í ráì we dang shvrabín koqkv́m pèí dvtú nø dvkv́m mòngkà taq vring bǿà we íe. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvsvng ke muqlàng svng. svng